nuvini qua vieni qua nuvola vieni qua nuvola andiamo vieni qua vieni nuvola nuvola lascialo stare l'orcetto lascialo stare nuvola nuvola vieni qua nuvi nuvi nuvoletta vieni qua bella vieni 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 a papino andiamo nuvi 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 no nuvi no nuvi no nuvi vieni qua vieni qua nuvi vieni che vuole giocare nuvi nuvola vieni qua bella bella cia cia nuvola vieni a papino vieni qua lascialo stare l'orsetto lascialo stare lascialo stare e quello vuole giocare dai carrito che devi fare tu carrito nuvola noti meno nuvola nuvola quello vuole giocare ma è troppo grande nuvi vieni qua vieni qua cia cia nuvi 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 nuvola vieni qua nuvoletta vieni vieni nuvi vieni nuvola andiamo vieni vieni a cuccia sua vieni vieni qua nuvola vieni qua